Һаумыһығыҙ, дуҫтар! Сәләм! Сәләм! Һеҙҙе Сөмбөл апай, Сәфинә һәм Хәсән сәләмләй. Был театрмы? Фәйзи Ғәскәров исемендәге Дәүләт академия халыҡ бейеүҙәре ансамбленең концерт залы. Фәйзи Ғәскәров кем ул? Был турала Һомай һөйләр. Сәләм, сәләм, бәләкәстәр! Сәләм! Фәйзи Ғәскәров кем тиһегеҙме? Хәҙер аңлатам. Фәйзи Ғәскәров профессиональ башҡорт бейеү ансамблен төҙөүсе, балетмейстер, Гөлнәзирә, Зарифа, Ете ҡыҙ, Байыҡ, Төньяҡ Амурҙары кеүек легендар бейеүҙәре менән бар донъяны таң ҡалдырған мәшһүр хореограф. Минең бейеүсе булғым килә. Шәп! Һаумыһығыҙ! Һаумыһығыҙ! Апай, минең бейеүсе булғым килә. Өйрәтегеҙ әле. Өйрәтәм. Аяҡ кейемегеҙҙе алмаштырығыҙ ҙа бында килегеҙ. Мин Айгөл апай булам. Ә һеҙҙең исемегеҙ нисек? Мин Сөмбөл апай, был Сәфинә һәм Хәсән. Ә нимәгә һеҙ ҡап-ҡара итеп кейендегеҙ? Иғтибарҙы ситкә йүнәлтмәҫ өсөн артистар ҡара кейемдә була. Әйҙәгеҙ ҡулдарҙы билгә ҡуяйыҡ. Ә мин ҡулымды ҡайҙа ҡуяйым? Малайҙар ошолай итеп тота. Иң башта башҡорт тыпырлауын өйрәнәбеҙ. Минең аяғыма ҡарағыҙ. Уң аяҡтан башлайбыҙ. Афарин, килеп сыға шикелле. Ә хәҙер ҡулдарҙы ҡушабыҙ. Бармаҡ менән сиртеү. Бейеүсе булыу ауырмы? Эйе, таланттан башҡа тырышлыҡ, сыҙамлыҡ кәрәк. Ҡалай һәйбәт килеп сыға. Арынып, оҙаҡ эшләргә кәрәкме? Арынығыҙмы? Ярай, икенсе ваҡыт килегеҙ. Һау булығыҙ, рәхмәт. Һау булығыҙ. 29 апрель халыҡ-ара бейеү көнө. Башҡорт ҡатын-ҡыҙы тыйнаҡ, ипле генә итеп бейей. Уның хәрәкәттәренә һикереү, артыҡ шаянлыҡ хас түгел. Мәҫәлән, ете ҡыҙ бейеүенә лайыҡ. Ҡараштары түбән йүнәлтелгән. Был башҡорт халҡына хас ғаилә тәрбиәһенең сағылышы. Талғын ғына ағылған бейеү көйөнә тыпырлап, бейеүсе төрлө эштәр башҡара. Йөн иләй, йомғаҡлай, ҡымыҙ бешә, ҡамыр баҫа. Бейеүсенең хәрәкәттәре һәлмәк, һығылмалы, еңел була. Бейегәндә уй-кисерештәр, хис-тойғолар ташҡын кеүек урғылып сыға. Бейеү теле менән әйтелгән фекер йөрәктәргә барып етә, күңелгә үтеп инә. Ә хәҙер йәнһүрәт ваҡыты. Эй, шаярып алыр инем берәйһе булһа. Лю-лю-лю. Лю-лю-лю. Ой, а, а, ой, а, апши! Һаумы, Айыуҡас! Хәйерле көн! Бөгөн көн һәйбәт, эйеме? груша. Эй, тәмлелер инде. Өҙөп алырға кәрәк. Ой, кәрәкте алмаһам ярай ҙа. Юҡ, ҡурҡма. Мин ҡошсоҡтарыңа теймәм. Бесәй түгел мин, айыуҡасмын. Ай! Хәҙер груша минеке буласаҡ. Юлыңда бул, Ҡусҡарбай. Грушаны эҙләйһеңме? Анау яҡҡа ҡара әле. Ой, эләктерҙем. Эй, һиңә булһын да тәмле тамаҡ. Ой, самокатта йөрөп киләйем әле. Бип-бип-бип-бип, бип-бип-бип-бип. Бип-бип-бип-бип, бип-бип-бип-бип. Һаҡ булығыҙ. Юлдан китегеҙ, ботолдаҡтар. Айыуҡас килә. Ой-ой-ой, кем был? Ого, кемде юындырғандар? Киптерәйем әле мин уны. Кит әле бынан, бәйләнсек кәсәкәй. Вай, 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 вай! Миңә юлбарыҫ ташланды шикелле. Ах, һин йүнһеҙ! Бөтә эшемде юҡҡа сығарҙың. Ханым, һеҙ ошоно эҙләйһегеҙме? Сөмбөлгә яңылыҡтарҙы һөйләп киләйем әле. Ғәфү итегеҙ, тауыҡ көтә генә алыҫмы әле? Ә һеҙ кем әле ул? Минме? Төлкө, әтәс ғаиләһенең яҡын дуҫы. Ой, улар мине килер тип уйламайҙар ҙа инде ул. Оҡшамай миңә был төлкө. Ни ғәләмәт һуң был? Дуҫтарымды үҙем алып ҡайтам. Хуш, хәстерүш, танышыуыбыҙға шатмын. Һа, туҡта, һин мине белмәйһең әле. Мин айыуҙар затынан. Кит юлдан. Ах, һин юлбаҫар, бына һиңә. Ҡара айыуҡас, Тағы осрарһың әле. Вәт кәрәген бирҙем төлкөнөң. Ни күрәм мин, айыуҡас? Себештәр һинән бер аҙым ҡалышмай. Шунан һеҙгә сәйәхәт оҡшанымы? Эйе. Башҡорт бейеүендә ҙур тарих ята тиҙәр. Ә беҙгә хушлашырға ваҡыт. Хушығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар һәм малайҙар. Минең йөрәк бәғерем, ғәзизем ул бер генәм. Ҡыуанысым, шатлығым, батырым һин йәнгенәм. Ҡыуанысым, шатлығым, батырым.